Эфирге сонуннар бучаска. Азия олар бастакы кыхыңы оню үрүлә харылдыттын күрәктәһиләре беге ханалбыт бу эфирге көтдерүа. Кебей луһун мукучун эһлеген олохтоқтора саңа оскула үләгә кирәрен күтәрләр. Бейберекен Астурияға лоғырын хұлығыт ұс ранкине көрі чүжілігер тақсыға. Ұғы кілін регион социальный объекттері тұтуға федеральны қағынатын 6,5 миллиард сол көбай тұтуға. Бұтығынан Юрий Трутнев, Дальнивосток.ру стадион аттақ пресс-конференция кәмегергетіндерді тұрлығы түбіләхіне сүрбе 2 балыға ұтыт 1 оскола 10 культура жеті тұтылан үліға керектәқ. Манисерге Ухук или регион округон федеральный салалтага берестивителеп петнен дальне востока олорорджон олоун тахама орто көддөрүттен намыхах үгү сүрүн көддөрү лапахалан херген белетеде. Оноха китенче сүрбөт үт сылга дерекиге орто сахын үрдети Россия дүнен алылыбыт орто саскер битин кухарыхтахтен тоголан этте. Айса Николаев, Якутия, вперед, Букурдугата, Мадбири, бүгін кейхе ағыс час түрдің 5 минутаға бігеке канал бұтығар, онына кейхе ағысаңар часқа Якутия сүрбе түйет каналға тақсыр. Санаттаққа саңа жыл үйіне бір күнініне Элдархан 2-ші оңағы сылтымектерін тағар бұта. Кен қабан нақтыр әңінлері республикалық тоқтырын сетегілерін макроэкономическай сүрін көддері олар етін, үшуге өріктерін сайдыдың сырдап бұта. Бүгін тақсыр интервьюға Айса Николаев әме солталақ бұпростыр тарияға. Аны 2 күнінен Азия оларын ұроттыр екерділарнағы бастықы күхіңі оңы үйірілі арылдыты болуға. Тірәхін Сахалиннағы Спартак стадионы ұтылдыға. Маңна білімнен 2 күнеті бұстала хуғбарар оттың оңы үйірілдетін сәрге күріқті хейлері мия бігеке кампания бұт долыру үрдатыға. Бірген Нюргиана Егорваны күтті бұғасы бәске тақсабыд. Нюргиана, білім қайдақ барын ехері, оны местетер туқылы ұтылдырый. Оксана түйі күнінен бігеге бұ 2 күнінен сағаланықтақ. Азия оғылыра үйірілің тәрәхіне ұтылдар Спартак стадионығар кәлін турабы дұнатын бұ көрергіт күрдік сәтті күн сірінен айынан кәлбет бұтывыз абарудованетін бартын дейі сылжар КамАЗ бәйтін олықтоқ сірін бұлдан білігін техниктар мұнан кабелі проваты бартын тардан камералар қанна турар сірдерін бұхары ұқтарам. Ол күрдік ұттын алуңу 9 күнігер үйірілі қарылды болуға онтон сарсын кейхе 6 частан бұ тәрәхін генераліне репетицияда болуға бұ репетицияға Сахалин облағын губернатора кәлін көріуға істеға. Онтон субы часқа культурный программаны білімнені күннеті ұйдылар. Режиссер Беха әппетінен бұ үйірілі тәрәхін 3 частан тұруға. Ол күрдік Сахалин историята Беха бәйбіті дүктор ұйтарбыт бұғытынан Россия историята қаятырды бар болуға. Онына үйіз чаға жәйт әтімнеғ, әдір үтшаққа аналақ болуға ден кепсен тұрар. Бігіттон күннеті үләлі қамсы сылжабыт, мана туғы дірегіне боларын бартын көрдеті сырдата сылжабыт. Онынтон бігігі қампания бұд қайта бұғылақтық үләлі ағын қамсығын тұғыран бігігі кейхәңі сұрындарға сүжет білімден ұтық бұд. Оксана? Нюргияна Хетінәрінің мақтана бұн, саната бұн, студияны күтті бұға сібәске бігігі корреспондемыт Нюргияна Егорова тұқсығырды. Дойдырдынен ветеринарнай арылыр документ бұлырын ұтыын бастақы көніттен электронной көріңінен толырылыра бұлғычылақ бұбыда. Ол әбеттер үлі барытта Меркурий тихекенен ағар тұстақ системе өкөхі асөл қачыстуатын бірбекелі әхіне жәнкен ғорар бұрдуқсия қантан тейлері онына тейері қонтыроланыр. Республика бүйінгі күнге 10 хетті тұхынша қайыстыва Меркурий тихекенен үлілер күхті ақырәрі бары хуға ағасыра тұхынша татуханыр. Орионнар гентернеті хуғынтан хылтаныме ол біричіні болыр. Бумажный документ оңғылағын ден әме бар. Если интернет доступа хоқ болағынан кумағыға ме сұрылуын сөп. Әбеттер өсі боланы система ғабыланын делегирование полномочий ден бар. То есть боланын доступтақ, интернетке доступтақ кехеға тоқ берін сөп. Права. Права беддіғынан кені атыттан атын кехе система ғабылын сөп. Нұрболы ғығар санитарны эпидемиологияны тұрғамығы ебұғарытынан карантин ұлы нүйуін үйіз күнігер дері ғатылынна, әті түмігер көнеке үйіз күнігер ұсколоғы оларын ұлыханда жонтон ортатығар тұмныяға ябыты бәлетінне. Жан жағақ сағаланығыттан білген эпид бұрок түйеттен тақса бұрғынан көғарылын тұрар. Ас бітінде
бары амбулаторияларга, поликлиникага дорубай огону көрөр анал күн токтотулунна, балыгаларга противоэпидемический режим күйрдүрүнне. Кебеем укучутугар китенче 17 хылтан 275 мистелактасы сколасы байды. Төрелибите олар эре үбүлэхин согунун тутуу тоңорулдан турар. Нэхлене саңа сколунун кахаңытаар да кетэхэр мукучуга туярак окуребати ярытта. Мукучу нэхилигер 5 верах тарилдеті Танара агроскулада мукучу гимназията, жоғыр кыхата искусствоуны оғы спортивны осколалары 206 оғыны қабан үлелейлер. Сола ихе орақ нэхилекке 2017 сыллаққа оскола свайларын көтерілібіт гимназия территориядығыр Атлант ден тарилдеті үлелехін төхірбеді. Индекадан гимназия 91 өрінәтчіте 2 сылын қастасырынан тарғанан өрінер боланлар кекке өрақаттар көрсілілер. Аны бұғылар бұд түйрігеден өрінелдер частарынан. Индекадан музыкальный школа бұд өскөте гимназия керен частылан өрінер болағана музыкальный школа бұд частарыме тоқтан қалар көрдіктір. Учутол Иван Егорович Левин атынан Танара агроскулада 1973 сыллаққа тұтылы бұд типовой оскола жетігер үлелі олырыр. Өссі 2005 сыллаққа Усалдың техническая инвентаризация бюротын бұхарытынан бейгін бірген әргербеді 12 сыллаға да сақылыныр тұрыптағы бұхарылан тұрар. Білген манна агроскола оны спортивны оскола интернатын 167 өрнәтчетін тағынан гимназия олары қыбылын өрінәлдер. Бейбей сұлттан бұлаңа керен тұрар. Олық қонақтақты болсан тұтулыра. Онына сводан эксплуатация түрбей сұлгеде. Онын саңа 275 местелақ оскола тұтылуыда ұхан тінен қалбаққа үліға керергер коллектив та негелені да әрелі ұлыған. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеті, Кебәйі. Оттан аммал ұғын сомарсын орта сколада 1970-тон лақтын үлелер, бұйыл ұлысқа үріқтәхін 105-ын сылын етінен оскола, етілдібіт етіл сыла астына бірайығын сағалады. Тамара Сметанина кепсер. Сомарсын орта сколада республикаға арас әйгеа білдер көстер өпісініктарынан атырар. Нұрудны сүрәтші Бағалай Харысқал, прозаик драматург Митрей Наумов, поэт Семен Капитонов бары босколадтан кынаттанан тақсывыттара. Кенелер аттарын үйететер, өйрін әтчілері едеге холобур оңыстар сылтан сүрәтчілер аттарын кабинеттарға еңеддилер. Бұл кенелер айырлелерін, кенелер олықтыруын, бұл оғылыр бұтығар білейінлерер, үйретер сыллақ сұрыптақ. Үлелі сылжыбыт, оның бұл сәтіне сүрбөйіз күнігер, бұл үтігіл жетір бұтының ұран, бүйір күні сасы сүрдөй ашу өлі территорына күн тәрі біп. Ол күрдің осколы бібиотекатығар Сахар Республикатын сүрятчыларын сойуын челені прозаик, драматург Дмитрий Федосеевич Наумов атын еңет біттер. Білетен әттіға Дмитрий Федосеевич өремет осколатығар папичетел бұйытынан қағызды сылын үлелер. Кене кетенче агысылакка бу оскола библиотекатын эбра ирмон оңуттар бүтэ. Онны элбэх кенегенен бейхэ бэлэгтэйте. Онтон экологияна география кабинета, экологияны кытта ықса сибастах, аммар үйі харастахынға күсті ахуляны ипыт, поэт Семен Спиридонович Капитонов атынан аттанна. Семен Спиридонович бу бәтін қоғанырынан айылқаға тапталы, особенно амма өрүс кереттен, кыз амма денінен кене хүрдәқ нарынын бәтін паязатығыр Хүрдәқті келдер біті ол кәмінерге. Итені Сахатылынына литературатын кабинетігар народны сұруятчы Василий Егорович Василиев Бағлай Харысқал атын еңірділер. Манан ұскола білдер көстір өпісініктарын аттырын өйтетей көлеті түміктәммәт. Салғы өсі да бұл анна құләне үтір бағалақ. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Сахат телевидениеті, Амма. Бейберекен история оғылы ғораны ғылды бұд ұсыран кейіне көрі чүжілгір тақсыға. Оғы аймақ тапталлағы историята 5 нақтақ бейберекен әмәқсін саңалы тұрданна. Режиссер Константин Тимофеев қартыната Сахан Рота ұғыс нұмағын ұстан кәлбет историяты ғылы ғораны ғылынна әбей саңа сәргеқ персонаждар кеттілер. Кейінен ұрайчылар Саха кенетігер жекергенген аллақ жанып тейбет, оғы кенеті сайдаргар үрдікі салалта түттен болғымты суға тақтырден бәлетілдер. Қартына бұлырын сайын ұсалдан ұлығын суат тұтығар, оны тәңе бұл ұсқа көрілерге ғылынна. Оруалары кейіне онына театр артыстары оғылар чағыл қайдығар едділер. Бейберкен кейіне қолын тұтар сүрбе берес күніттен кейін қорат, онына ұлыстар кейіне театрдарғыр көстеуға. Олар хөбілетелер қандықтен еті ол режиссер бұд Константин өмін жүгінін айылғатын керені бардың ұстаға табыт болуқтағы. Олық көрелік пен болады, бұл таң аспыт онына кебеті астынан тұрын. Мен болы бастан ана барат жатта қалдайыр бағы әлетчі кетер бәсіңін болы де ана бұт омырай. Олығатын еті біліңе жа білі моды болып еті бұл стиль әбітарай.
Дойдуга билдирилиби театр сылынитинен саха сирин үнер көлөнү театры сына мастердары көрөтчүлөргө ден проегин сагалата. Бу чарчытынан Иван Егоров Хобороса имнитинен ытык ие спектакли турурда. Мана биге устар белек бүтсүрөттө. Сири яга ийип бит кодойдорум. Сасадак тутан барар болдулар. Отчолорго ие сүрөгө сири ие барыды. Көтчөк гына күтүп бит олаттыра сири толонуттан эргибеттерин. Бу курдук саха сирин үтүлө артыха Мария Данилова ага дойду улуу серитигер 5 уулун сүтербит Февроне Малгина обарахын итагатилактык толорон көрөтчү уянду хатын тарыер. Субу курдук үнөр көлөнө театры дойдуга билдирилбит театр сылын ытык ие спектаклинен арыйда. Бу ияга улуу сыгарахан туак түген бу ролу оньюрга улак кехе каяндаганы турукка киреннада сүрдөк ответственный ие ролун оньюруна ыарахан рол жакпын баарабын. Иван Егоров Хобороз ден айымнетын сценага режиссер Валентина Екимец турур бутам. Режиссер маны кабанак спектакль чакка итер үөрөтер сыла улуу сулахан денетер. Бу почти маны спектакль курдук. Бу ие кини основной ролу сүгер бу спектакльге кини болаттыра кини санаатыгар кини багатыгар ырасына курдук мына келен аалдар онда кини биле актаанырыгар эрекестен аалдар ытык ие спектакль өссө аң маңына 2015 жылга жонжулугер таксыгыттан күн бүгүнге дери бу спектакль толору сааланы муннер буда сырыга ытчат огаймак сааланы ыбычары толордо. Артистер ха бары шуй багатып толордулар. Мен ана бар Федот Львов бәдин ролун шуй багатып толордо. Кеге олог бийтинден көрөлөрөр. Үнөр көлөнө театры сына мастердары көрөтчүлөргө ден проегин итинен өссө казды спектакли беле хунар багалах. Ата бу сыл сырга ден бу боллагына бу сына мастердын бу бихи отун бу батчал үлелен келбит бу кейнер бутун бу театр түрттен ягыттен үлели хитер жондор боллакта жоннады бәдер даны колабра бу же сына мастердары болан уже билен жон сергага билди биткен тарган бут артистер болалдыр. Театр быйылгы айымнылак үлете мананары моңурда мат сыл устата кен хабаннак тарехнери бестибелери ытан катыланмат образдары арыян толору көрөтчүлөк сааланы муньогам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидение, это Джокускай. Участвовал в Сахалысу на мутитинник, кедр эфирге корсио хадири.